a'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei hmuangv doic. Mbuo gorngv taux ndau wuov, hnangv deix nor haih gapv jienv benx yietc dauh mienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv Yiuv Taiv. Yiuv Taiv naaic mbuo gorngv Yiutai, Yiutai Mienh, fai Yiutai Janx, Janx-Yiu nor. Yiem naaiv Ging-Sou se mbuo duqv haiz camv nyei gorngv Yiutai Mienh se dongh naaiv I^saa^laa^en Mienh fingx Janx naaiv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh ninh ganh liepc jaax, bun meih caux yie daaih benx cai-doic, ziouc zeiz m'jangc yaac zeiz m'sieqv, bun mbuo dorng jaa yiem naaic baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh zoux ziangh bun jaax, mbuo laanh mbuo laanh lomh nzoih taaih Ziouv. Mbuo laanh hnamv laanh hnangv Ziouv hnamv mbuo, bun Ziouv bun maengc, bun Ziouv bun jaax. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, yaac mbuo laanh zuqc nyunc haic bun laanh. Mbuo laanh goux laanh benx yietc norm sin, laanh korv-lienh laanh, laanh horpc nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie hnamv maiv, maaih sieqv nyei hnamv, nyei liuz nyei hnamv, bun mbuo nyei jaax bun Ziouv tengx gouv, bun Ziouv Yesu bun ninh tengx gouv. Yie tov Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv, zunc dingc bun meih yietc liuz yietc seix, taux daaih cingx daaih bun mbuo leih nqoi. Yesu zoux Ziouv gunv naaiv norm jaax. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, njaaux mbuo laanh zuqc nyunc haic bun laanh. Mbuo laanh goux laanh benx yietc norm sin, laanh korv-lienh laanh, laanh horpc nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie hnamv maiv, Yesu bun ninh tengx goux. Yie tov Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv zunc dingc bun meih yietc liuz yietc seix. Taux daaih cingx daaih bun mbuo leih nqoi. Yesu zoux Ziouv bun naaiv norm jaax. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor haih gapv jienv benx yietc laanh mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv oix zuqc leih. Dorng jaa se gorngv taux oix zuqc leih mbuo nyei loz-jaa, leih mbuo nyei domh mienh diex maac cuotv daaih mbuo ganh caux mbuo nyei cai aengx jiex siang-gorn, se mbuo ganh liepc mbuo ganh nyei nguaaz gorn. Mbuo ganh maaih dorngx yiem, maaih jauv maaih namx, mbuo ganh lomh nzoih laanh tengx laanh, liuz ziouc bun mbuo hlo. Ih hnoi mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mv leih, mbuo mv cuotv, se mv yiem mbuo nyei loz-dorngx cuotv daaih, mbuo mv haih gapv jienv benx yietc laanh mienh. Se haaix jangx laanh caux laanh jiu doic zuoqc nyei. Mbuo zuqc haaix jangx za'gengh i dauh hnangv, mv maaih haaix dauh daaih caeqv mbuo. Se gorngv ei ninh mbuo nyei Hipv^lu waac nor, ninh mbuo gorngv taux mbuo zuoqc doic fai mbuo jiu tong doic nyei jauv, laanh caux laanh se horpc doic nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv nitv fatv fai mbaih jienv hnangv. Mv baac ninh mbuo gorngv naetv daaih za'gengh benx yietc kuaaiv fai benx yietc diuh. I norm ga'naaiv gapv daaih benx yietc norm mi'aqv. Se mv zeiz gorngv nitv fatv hnangv, aengx gauh fatv naaic se gapv jienv benx yietc norm wuov nyungc wuov. Hnangv ndau mbuo mangc ninh mbuo zoux nyaanh oc, ninh mbuo daav nyaanh daav jiem nyei mienh, mbuo zorqv ga'naaiv daaih hornc naaic ninh se i bung naetv jienv hnangv. Mv baac se gorngv ei naaiv nor i hmuangv naaic gapv jienv benx yietc dauh naaic, oix zuqc zorqv daaih za'gengh buov yuqc daaih gapv jienv benx yietc diuh hnangv, benx yietc norm hnangv. Mbuo mv haih caeqv. Zungv mangc mv buatc ndau waac ninh nyei hornc wuov norm dorngx, mangc mv hiuv gorngv yiem norm dorngx hornc daaih wuov nyungc wuov. Oix zuqc ndongc naaic nyei gapv orqc, mv zeiz gorngv la'guaih gapv diqv dien jiex jauv hnangv. Fai mbuo gorngv taux hnamv, hnamv liuz mbuo ziouc laanh caux laanh gapv jienv benx yietc dauh mienh. Naaiv se i bung, i laanh mienh oix zuqc fih hnangv nyei hnamv, fih hnangv nyei gorngv. I laanh mienh oix zuqc dongh joux waac gorngv, mbuo laengz, mbuo nyunc, gorngv mbuo oix yietc liuz nyei ziepc zuoqv nyei, zingx nyei, kungx hnamv yaac goux yaac caux ninh nduqc laanh mienh taux mbuo nyei seix muotv. Naaiv se mbuo za'gengh zien oix zuqc longc mbuo nyei maengc lomh nzoih juangc jienv maaih zei maaih naanc, maaih njien-youh maaih orn-lorqc, mbuo lomh nzoih tengx jienv. Maaih haaix nyungc mbuo yaac mv biaux yietc dauh mingh wuov nyungc wuov. Gorngv taux mbuo hnangv nor juangc naaiv, gapv naaic mv zeiz gorngv daan gapv sin hnangv, za'gengh oix zuqc gapv nzengc nyungc-nyungc. Gorngv taux mbuo maaih nyei haaix nyungc longx nyei ga'naaiv, zinh nyaanh lo haaix, ga'naaiv-longc lo haaix, youh nzauh fai baengh orn fai, liuz aengx hnamv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo haiz maaih lamh hnamv fai, mbuo gamh nziex fai, mbuo haiz a'hneiv fai, haiz nzauh fai, dongh mv deix naaiv, mbuo oix zuqc bun nqoi. Meih taan bun yie, yie taan bun meih. Mienh taan bun mbuo, mbuo yaac zuqc muangx. Muangx liuz mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv, liuz laanh haih orn laanh nyei hnyouv. Mbuo yaac gorngv juangc jienv benx nduqc laanh mienh, se cuotv liuz sin zaangc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh oix zuqc gapv daaih benx nduqc norm hnangv, mbuo mv caeqv bun nqoi. Naaiv se mbuo gorngv taux i laanh mienh gapv daaih se mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc. Dorng jaa se mbuo zuqc yiem mbuo nyei loz-biauv, loz-hmuangv doic caeqv cuotv daaih, liuz mbuo i laanh se daaih gapv jienv benx yietc biauv mienh, benx yietc hmuangv. Gapv nyei jauv se lomh nzoih, haaix nyungc yaac zuqc bun nqoi, nyungc-nyungc mbuo lomh nzoih laanh taan bun laanh. Liuz gorngv taux mbuo dorng jaa nyei jauv naaic, ninh mbuo gorngv taux maaih haaix jangx maaih buo norm gorqv. Mbuo mv haih maaih i norm hnangv, ninh caengx jienv, ninh yaac mv wuonv. Mbuo zuqc maaih buo norm gorqv. Daauh norm gorqv se yiem gu'nguaaic bung laic nyei. Liuz mbuo i dauh se yiem ga'ndiev i norm gorqv. Liuz mbuo i dauh mienh mbuo oix zuqc mangc jienv mbu'ndongx gu'nguaaic wuov norm gorqv. Meih yaac mangc jienv bung, yie yaac mangc jienv bung. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo mingh lorz gu'nguaaic wuov dauh se benx mbuo nyei Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei biauv-ndiouh. Ziouv Yesu benx mbuo nyei dongh waac caangh laangh mienh, benx mbuo nyei biauv-ziouv. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo caux Ziouv gorngv. Se gorngv caux Ziouv gorngv duqv horpc, mbuo ganh i hmuangv ziang naaic horpc mi'aqv. Weic naaiv i hmuangv mienh oix zuqc maaih hnyouv taaih Ziouv yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv meih mv taaih Ziouv, yie mv taaih Ziouv nor, mbuo mienh naaic mv taaih yietc nyungc, daaih zuqc taaih yietc nyungc. Mbuo hnamv daaih mbuo mv taaih Ziouv, mbuo haih taaih haaix dauh? Mbuo hec duqv taaih mbuo ganh. Liuz aav dangh mbuo haih taaih mbuo nyei domh mienh muoz-doic cien-ceqv. Maaih deix nyungc mbuo daaih gorngv, nyei maa hnangv nor zoux, nyei die hnangv nor zoux, yie yiem biauv naaic ninh mbuo mv hnangv nor. Mbuo mv haih beiv oc, weic zuqc yiem biauv ganh dauh mienh. Ih zanc mbuo gapv jienv aengx benx ganh dauh mienh. Mbuo mv dungx dorh mbuo nyei loz-biauv nyei nyungc baav daaih gorngv bun mbuo ih zanc siang-mienh kuv jaang daaih gapv jienv naaiv zoux bun ninh haiz hnyouv mun, zoux bun ninh haiz mv maaih lamh dorngx mangc. Mbuo zuqc laanh bieqc hnyouv laanh liuz, mbuo mangc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Maaih nyungc mbuo caux ninh gorngv, mbuo mv zeiz maaih nyungc nzuonx mingh lorz mbuo ngorc jaa, maaih aqc haaix nyungc mbuo nzuonx mingh mbuox mbuo nyei mienh. Se gorngv yie maaih nyungc yie yaac mbuox nyei maa, mbuox nyei mienh. Aav dangh meih maaih nyungc meih yaac mbuox meih nyei maa, mbuox meih nyei mienh. Mbuo i dauh haih gapv jienv benx yietc dauh nyei fai? Weic zuqc mbuo zorqv mbuo nyei mienh, zorqv mbuo nyei muoz-doic, zorqv mbuo nyei maa daaih fapv jienv mbuo i dauh nyei mbu'ndongx, mbuo mv haih benx yietc laanh mienh. Weic zuqc maaih mienh yietv nqenx jienv nor, ninh mbuo gorngv nyei waac zoux bun mbuo hnamv nyei jauv aengx ganh nyungc mi'aqv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, dongh mbuo maaih haaix nyungc yaac gorngv duqv, maaih haaix nyungc yaac mbuox taux ninh duqv nzengc se kungx maaih mbuo nyei Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Ziouv se benx mbu'ndongx mienh, ninh haih hlorv zunv mbuo, ninh haih zorqv mbuo i laanh mienh gapv daaih benx yietc laanh mienh. Ninh haaix jangx ninh maaih ninh nyei hnamv nzie jienv mbuo i bung, bun mbuo ziouc ninh liuz aeqv, mbuo ziouc maaih naaiv nyungc hnamv laanh bun laanh. Mv baac se gorngv mbuo lorz taux muoz-doic nor, wuov dauh jaa joux, wuov dauh jaa joux, aav dangh nor, ziang naaic zoux bun mbuo diqv dien waac mv baac zoux cuotv domh sic daaih. Mbuo i hmuangv gunv nzaeng jaax, nzaeng faaux lungh, nzaeng njiec ndau, mbuo ganh nzaeng, mv zuqc mbuox haaix dauh, mv zuqc mingh gox fienx. Maaih ziex dauh mienh, mbuo ganh i hmuangv maaih haaix nyungc gorngv horpc, gorngv njiec ndongh daaih aqv, dangh mbuo heuc mingh mbuox dauh, tengx yie daux gaux weic deix nyei m'jangc dorn. Ninh hnangv naaiv, ninh hnangv wuov, ninh hnangv naaiv, ninh hnangv wuov. Mbuo muangx ninh gorngv nor, mbuo korv-lienh gau ninh. Haaix jangx ninh naaic ga'se zuqc siouc ziex nyungc kouv nyei, muangx muangx daaih. Mbuo kungx korv-lienh ninh hnangv, liuz zoux bun mbuo aengx jaa maiv oix ninh nyei m'jangc dorn. Aav dangh mbuo aengx heuc mingh lorz mbuo nyei muoz-doic, gorngv mbuox ninh, gorngv corc mv gaux aengx nyiemv jienv mingh. Zoux mingh zoux daaih aqv, aav dangh aeqv, mv dauh nduov waac yiem go nyei mienh mv dauh muangx haiz, mv dauh aengx gorngv mbuox wuov dauh, wuov dauh aengx gorngv mbuox wuov dauh. M'deix waac aqv zunh jienv mingh aqv, mingh gormx lungh ndiev. Mbuo i hmuangv longx daaih, gorngv horpc mi'aqv. Mv baac dongh ba'hnoi meih gox fienx wuov deix waac naaic ninh corc youh jienv lungh mingh nyei, mv gaengh dingh. Liuz nor mbuo nyei ong-daa maa-diev zanc-zanc muangx haiz sieqv gox nyei fienx, mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Ong-daa maa-diev haih taaih ninh laangh nyei fai? Ninh mbuo haih mangc piex, weic zuqc dangh haiz ninh sieqv gorngv, meih nyei weiv naaic hnangv naaiv, meih nyei weiv naaic hnangv wuov. Zinh nyaanh nyei jauv yaac maaih dorngx daanh, nyanc hopv nyei jauv yaac maaih dorngx daanh, ga'qiex nyei jauv yaac maaih dorngx daanh, zoux gong nyei jauv yaac maaih dorngx daanh, dangh gorngv waac nyei jauv yaac maaih dorngx daanh. Sieqv gox fienx, zanc-zanc gorngv, zanc-zanc zorqv mbuo ganh nyei m'jangc dorn nyei jauv mingh gorngv mbuox mbuo nyei domh mienh, zoux bun mbuo nyei domh mienh ziang naaic mangc mv faaux mueic mbuo ganh nyei m'jangc dorn, mangc piex ninh mbuo ganh nyei laangh mi'aqv. Muangx mienh gorngv gorngv douc nor, mbuo dauh laangh naaic gengh se gengh mv jaaix yaac aqc, za'gengh waaic, za'gengh zaanc, gunv mangc buatc gunv zaanc. Ziex dauh mienh weic haaix diuc mienh mangc piex mbuo nyei m'jangc dorn? Weic zuqc mbuo ganh nyei nzuih nor maah. Aav dangh mbuox dauh, aav dangh caux dauh gorngv, aav dangh caux wuov dauh gorngv, caux 10 dauh mienh gorngv yaac mv maaih joux kuv aac. Mbuo ganh muangx nyei mienh mbuo zuqc hiuv. Se gorngv dauh mienh ndongc naaic waaic, weic haaix diuc ih zanc gox fienx yie dauh mienh ninh mingh longc dauh mienh? Nzengc jienh gorngv waac, nzengc jienh gox nyei mienh se benx mbuo m'sieqv dorn. Gox douc, se gorngv domh mienh daaih tengx mbuo paaiv mbuo nyei jaa ni, mbuo za'gengh mv haih juangc jienv yiem, oix zuqc bun jauv bun nqoi doic nor, meih haiz buangv hnyouv buangv eix fai? Ziex nzunc naaic mbuo haaix jangx mbuo i hmuangv naaic maaih dorngx nzaeng liuz aeqv, gorngv mv gaengh horpc, mv gaengh longx, mbuo za'naaic mv zuov jienv manc-manc gorngv, mbuo ziouc zorqv mbuo nyei jauv mingh gorngv. Haaix jangx haaix norm dorngx tong mbuo mv gaanv mbiev, mv gaanv lorz ga'naaiv daaih lunh, mbuo ziouc se aengx jaa betv daaih bun mienh mangc, maeqv daaih bun mienh mangc gorngv ni, norm dorngx hnangv nor, norm dorngx hnangv nor. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux haaix nyungc? Gorngv nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux mbuo oix bun mienh ceng mbuo, oix bun mienh taaih mbuo gorngv, yie naaic benx yietc dauh longx haic nyei m'sieqv dorn, yie naaic benx yietc dauh kuv auv, yie naaic haih zoux mienh haic aqv, dunh yunh aqv, longx aqv. Mv baac nyei m'jangc dorn mbuo mangc gaax ninh hnangv nor zoux bun yie, ninh hnangv nor gorngv bun yie, ninh ndongc haaix nyei waaic. Mbuo lorz mienh tengx mbuo, mbuo lorz mienh taaih mbuo, mbuo yaac lorz mienh daaih beu mbuo. Mbuo i hmuangv mienh naaic mbuo mv haih gorngv hnangv mienh cuotv mingh mborqv jaax yiem ndau waac, ninh mbuo nyei gong-caanv nyei zaamc haaix ndau nor, za'gengh mborqv jaax dorngx. Mbuo daaih zuqc mborqv, maaih dauh hingh, maaih dauh suei, maaih dauh nyaah nauv, maaih dauh buoz juotc, mbuo yaac zuqc mborqv, mborqv taux maaih dauh daic mbuo se daaih haiz mv nzunc nor za'gengh horpc hnyouv haic, hnyouv nqaai haic aqv. Mbuo i hmuangv mienh se mv zeiz win-wangv. Mbuo juangc jienv yiem naaic mbuo benx yietc laanh mienh, mbuo ganh hnangv daaih haih caux mbuo ganh mborqv jaax. Mbuo ganh hnangv daaih ziangh hnoi ziangh hnoi niouv mbuo ganh. Mbuo ganh niouv mbuo ganh nyei m'zing, niouv mbuo nyei seix jaang, mbuo ganh nzuei mbuo ganh nyei nyaah, mbuo ganh baeng mbuo ganh nyei mba'biei. Ging-Sou gorngv mbuo hnamv ninh mbuo naaic dorngx mbuo ganh, liuz yaac za'gengh zien i hmuangv benx yietc laanh mienh. Weic zuqc yiem gorn, jiez gorn nyei ziangh hoc, Aa^ndam caux Haawaa naaic gorngv daaih dongh wuov dauh mienh weic zuqc Haawaa daaih yiem Aa^ndam cuotv daaih, ninh ganh nyei orv, ninh ganh nyei mbungv aqv. Nziaamv ninh ganh nyei nziaamv. Weic naaiv mbuo i hmuangv mienh mv dungx nzaeng jaax liuz aeqv, caeqv cuotv daaih. Yie yiem mv nyei, meih yiem meih nyei. Yie lorz mv nyei mienh, meih lorz meih nyei mienh. Se gorngv mbuo i hmuangv yiem haaix mbuo ndouv jienv, mbuo saaix jienv, mingh haaix ndau yaac baac, zoux haaix nyungc yaac baac, yie daaih hnyouv naaic yie ndouv jienv, zorqv jienv ga'qiex zoux. Hnangv naaiv nor mbuo duqv yiem nyei lorqc, yiem deix mv baac za'gengh haiz mv baengh orn. Liuz mbuo yiem naaic cuotv liuz mbuo nyei hnyouv mv orn, mbuo nyei sin yaac yiem mv orn. Weic zuqc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv mbuo mv hnamv gorngv, yie zunv dingc hnyouv mi'aqv, yie caux wuov dauh yiem, yie oix zoux nyungc-nyungc weic tengx bun ninh haih duqv longx. Haaix nyungc yie haih zoux duqv yaauc, yie haih fu-sux ninh, yie haih goux ninh, yie haih mangc ninh, yie longc nzengc hnyouv zoux, zoux daaih hnangv fu-sux Ziouv nor. Mbuo m'sieqv dorn mienh mbuo zuqc mangc gorngv, wuov dauh m'jangc dorn naaic Ziouv bun mbuo daaih caux ninh yiem. Ninh div mbuo nyei dongh wuov dorh mbuo wuov dauh bieiv, ninh benx mbuo nyei bieiv. Se gorngv Ziouv zeix ninh daaih bun ninh hnangv nor, Ziouv yaac daaih haih longc ninh zoux ninh nyei gong. Mv gunv meih mangc ziex nyungc meih mv oix, mv baac meih mv zeiz hnoi-hnoi mingh cienh jienv norm dorngx mangc, nanv jienv norm dorngx hnangv. Meih zuqc mingh bungx m'zing heuc mangc ganh bung, heuc m'zing mangc gaax. Zinh ndaangc mbuo oix longc ninh nyei ziangh hoc naaic laaix haaix nyungc? Weic haaix diuc meih oix ninh? Zinh ndaangc mbuo buatc nyei mbuo zungv buatc mv nzengc. Mbuo buatc mv nzengc naaic, liemh longx wuov bung yaac buatc mv nzengc, waaic wuov bung yaac buatc mv nzengc. Mv baac ih zanc longc jienv nor, gunv lauh mbuo gunv buatc, gunv lauh mbuo gunv buatc. Mv baac se gorngv mbuo mv faix fim nor, longx wuov bung ndau mbuo mv buatc, mbuo kungx buatc wuov waaic bung ndau hnangv. Aav dangh buatc naaiv yaac waaic, wuov yaac waaic, wuov nyungc yaac mv benx, wuov nyungc yaac mv horpc. Mv baac longx nyei jauv mbuo bungx guangc, bungx ndortv, yaac za'gengh bungx mv jangx zuqc aqv, bungx huaang mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc longc Ziouv nyei m'zing jaax mangc. Ziouv yaac weic wuov dauh mienh, mbuo nyei m'jangc dorn daic, yiem ziepc nzaangc jaax ninh oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv, oix zuqc siev ninh nyei maengc. Ninh ndorpc ndorpc lorqc lorqc daaih taux ziepc nzaangc jaax kouv nyei. Weic haaix diuc? Weic dongh wuov mbuo gorngv benx zuiz-mienh, mienh waaic mienh, baamz zuiz mienh wuov dauh. Da'faanh meih gorngv meih m'jangc dorn waaic baamz zuiz wuov dauh, Ziouv yaac weic ninh daic ni. Se gorngv meih corc haiz meih benx kuv mienh, meih mv ndongc yietc dangh, meih mv ndongc ninh yietc buonc, meih waaic yaac waaic mv ndongc ninh nyei yietc buonc nor, naaiv Yesu zungv daic div meih, zungv mv gaengh taux norm dorngx saah. Mbuo zungv haiz Ziouv Yesu mv zuqc daic div yie weic zuqc yie longx nyei. Nzunc baav naaic mbuo, mbuo daav nyei win naaic mbuo mv mingh daav ganh bung ndau, mv mingh daav ganh dauh. Mbuo mv caux nqa'haav nyei mienh zoux, mbuo caux mbuo ganh nyei cai daav win aqv. Hnangv jiex ndaangc yie gorngv orqc, zinh ndaangc yaac gorngv jiex nyei gorngv, se gorngv mbuo i hmuangv, beiv hnangv mbuo i hmuangv njiec yietc norm nzangv mingh, mingh daaih taux ndaamv-jauv nzangc-ndoqv tong mingh, wuom haih bieqc nzangv, zoux bun nzangv haih zemh. Norm hoc mbuo hnangv daaih zoux? Meih guaix yie, yie guaix meih fai? Fai meih biu ndortv nzangv fai hnangv daaih nor zoux? Nzangv zemh, ndortv yaac mbuo i dauh zungv ndortv. Se gorngv mbuo lorz ga'naaiv mbiev zotv jienv bun mbuo mv bieqc, duqv maengc cuotv, i dauh zungv duqv maengc cuotv. Weic naaiv ninh mbuo gorngv, mbuo i hmuangv mienh aah, mv maaih haaix dauh hingh, mv maaih haaix dauh suei. Se gorngv suei, lomh nzoih suei, hingh daaih yietc zungv hingh mi'aqv. Meih mv haih gorngv caeqv cuotv daaih, yie gauh longx ninh, yie gauh ziangh horngh ninh, yie gauh jienh ninh, yie gauh maaih banh zeic ninh, ninh mv maaih haaix nyungc ndongc yie. Hnangv nor se mv zeiz benx yietc dauh mienh, mv zeiz benx yietc laanh mienh hnangv. Naaiv ninh caeqv cuotv mi'aqv. Ninh zungv laengz gapv, ninh ganh longc qaqv longc qaqv nyei maeqv cuotv daaih, mv bun maaih dauh caux mbuo gapv. Mbuo mangc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx jangx haaix ndau go. Mv zuqc jangx taux jiu-baang mienh, mv zuqc jangx taux meih nyei biauv-hlen mienh, biauv-ndiev mienh, biauv-menc mienh. Mbuo jangx taux mbuo ganh caux mbuo nyei cai. Mbuo nyei cai yaac benx yietc dauh zuiz-mienh. Ninh yaac qiemx zuqc mbuo hnamv ninh, qiemx zuqc mbuo guangc ninh nyei zuiz, qiemx zuqc mbuo bieqc hnyouv ninh. Dongh Ziouv Yesu zuqc siouc nyei ziangh hoc, ninh siouc weic ndo waac zieqv mv duqv ninh nyei en wuov deix mienh, baamz zuiz nyei mienh. Ninh mv zoux nyei ninh laengz dorngc nzengc. Nzunc baav mbuo i hmuangv yaac maaih. Mbuo haiz mbuoqc mv duqv, mbuo haiz maiv zeiz, mbuo ndongc haaix yaac gorngv taux cing, gorngv taux hingh mingh, mv baac Ziouv Yesu mv nzaeng. Liuz Ziouv yaac bieqc hnyouv mbuo dauh dauh mienh. Liuz jiex daaih ba'hnoi mbuo gorngv taux maaih deix gorngv mv zuqc mbenc hnaangx, la'guaih seix juangc jienv yiem ndaangc. Mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh longx nzengc, mv maaih haaix dauh dunh yunh nzengc. Meih seix mv seix mv baac da'faanh meih nyei ga'qiex hlo, meih nyei eix hlo, meih maiv laengz nyiemc suei, yiem haaix yaac zuqc meih hingh. Gorngv haaix nyungc yaac kungx meih ganh horpc, meih ganh mv dorngc hnangv nor. Mv gunv mbuo caux fin-mienh yiem zungv nziex dungv haih yiem nyei aqv. Hnangv naaic nor mbuo longx-longx nyei mangc, tov Ziouv bun mbuo maaih nimc zing mangc mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo zuqc funx gorngv m'jangc dorn mv zeiz nyei mienh, m'jangc dorn benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac Tin-Hungh bun mbuo caux ninh yiem. Mbuo zuqc fiqv ninh, mbuo zuqc goux ninh. Mbuo longc nzengc hnyouv goux ninh, ninh zungv oix maaih hnyouv daaux nqaang daaih goux mbuo. Meih ndongc haaix hnamv gorngv oix zoux longx bun ninh, camv-camv zoqc zoqc ninh zungv oix daaux nqaang winh meih nyei. M'jangc dorn se mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc yaac oix gorngv cuotv daaih, zoux daaih bun mbuo buatc mv baac da'faanh mbuo longc nzengc qaqv biux mengh yiem mbuo nyei maengc biux mengh taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei en, bun ninh mangc mbuo zungv buatc hnangv jangx benx Ging-Sou nyei waac nor. Mv zeiz gorngv nanv jienv Ging-Sou nyei waac daaih doqc bun ninh muangx. Zeiz gorngv lungh ndorm nziouv jiez sin daaih mbuo baeng jienv ninh, cie jienv ninh zorqv douz koi ziqc daaih, heuc ninh jiez sin caux mbuo daux gaux, caux mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo hnamv daaih hnangv nor, ninh mbuo haih gan jienv mbuo hnamv Ziouv fai? Zoux bun ninh jaa youx mbuo nyei Ziouv. Weic zuqc ninh buatc mbuo mv zeiz benx hnyouv suonc nyei m'sieqv dorn. Ninh mv zeiz buatc mbuo gorngv benx horh norh nyei m'sieqv dorn, benx tongx nimc yaac taaih ninh nyei m'sieqv dorn. Zoux bun ninh buatc mbuo benx yietc dauh haaix jangx mbuo mienh gorngv gu'jorngh jorngh fai ciouv ngaengc yaac la'nyauv. Zoux bun ninh hnyouv nqemh mbuo nyei Ziouv. Mbuo longx-longx zoux mienh, longx-longx zoux auv, weic zuqc ziex nzunc m'jangc dorn mv daaux nqaang nzuonx daaih se laaix mbuo zoux nyei sic. Maaih deix mbuo hiuv nyei gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor zoux. Meih mv zuqc mingh nuqv jienv ninh hmien baeqc hemx. Meih yaac mv zuqc caux ninh saaix jienv zoux. Haaix nyungc ninh siou bieqc daaih meih dox guangc mingh. Haaix nyungc ninh gorngv ninh liouh jienv nyanc, meih zorqv ninh zoi wuov ndiev mingh. Haaix nyungc ninh ceng ninh oix, meih ziouc zorqv ninh zoux waaic mingh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv zeiz mienh, mbuo mv haih noic duqv ninh daaux nqaang caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo zuqc benx Ziouv nyei nzaangc. Mbuo zuqc benx nzauv, dongh ninh huv ninh zueiz nyei dorngx, mbuo manc-manc nzaaux, manc-manc ziemx, manc-manc dapc bun ninh longx daaih. Haaix norm dorngx hmuangx jiex nyei dorngx, dongh norm dorngx qiemx zuqc njang, mbuo yiem biauv mbuo zoux njang nyei fai? Mbuo zoux nyei njang, hnoi-hnoi mienh buatc jienv mbuo se mv maaih haaix dauh cuotv liuz mbuo nyei cai caux mbuo juangc biauv nyei mienh. Mbuo nyei kuv zingh ginx waac se yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziux Ziouv nyei njang se yiem mbuo nyei biauv ziux. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei orqc, Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv taux, Ziouv Yesu gorngv taux diemv dang daaih an jienv wuov baaih. Mienh muoz-doic aac, dang mbuo mv zeiz diemv daaih mingh an ndor laangh qangx, mv zeiz an ndor laangh horngc, mv zeiz an laangh dauh laangh dueiv, mv baac an jienv wuov biauv nyei baaih. Ziouc hnangv an biauv nyei baaih, ziux haaix dauh? Ziux yiem biauv nyei mienh zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo zoux nyei kuv sic daauh kang da'yietv kang liuz, aengx benx daauh guanh mienh horpc zuqc buatc nyei se benx mbuo nyei biauv nyei mienh. Haaix dauh caux mbuo fatv jiex mbuo nyei cai? Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv aengx maaih mbuo nyei fu'jueiv. Ninh mbuo yiem biauv ninh mbuo haih mangc duqv hiuv gorngv mv nyungc horpc zuqc zoux, mv nyungc mv horpc zuqc zoux. Naaic se yiem dang ziux njang, mv zeiz gorngv yiem mbuo mingh gorngv ninh. Mbuo mienh naaic mbuo longx-longx hnamv oc. Ziepc buon mbuo zoux dorngc, mv baac mbuo mv oix mienh gorngv doqc bun mbuo, mv oix mienh ciouv ciouv nyei daaih gorngv mbuo, zeiz nyei fai? Zoux dorngc yaac bun mienh gorngv longx nyei, zoux horpc yaac bun mienh gorngv longx nyei. Mv gunv dorngc fai mv dorngc, dauh dauh mienh qiemx zuqc kuv waac, qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac, qiemx zuqc waac se haaix jangx tengx mbuo, dengv mbuo aengx haih siang jiez gorn, siang zorc nzunc mbuo zoux dorngc nyei jauv. Se gorngv mienh zoux dorngc liuz, meih hnamv daaih oix zuqc meih ganh nqaeqv nqaeqv mingh taux nuqv jienv gorngv mbuox ninh fai? Mv zuqc gorngv oc. Mbuo mienh naaic yietv zoux dorngc naaic, yiem mbuo ganh nyei hnyouv, ninh ganh nyei hnyouv naaic zungv gox jienv ninh ganh naaic, gorngv ninh dorngc mi'aqv, ninh hiuv nyei. Ninh ganh aengx oix jiex nzunc siang-gorn, mv baac laaix mbuo gorngv nyei waac zoux bun ninh ziang naaic, caux mbuo nzaeng ngaengc nzaeng hingh liuz aeqv, oix zoux longx yaac mv maaih feix zoux aqv. Mv nzunc aeqv, mv waaic daaih mv waaic, waaic taux naaiv ninh mbuo waaic taux dauh mi'aqv, mv zuqc zoux aqv. Meih mv gorngv ninh, ninh corc aengx oix jiex nzunc gorn. Mv baac se gorngv meih gorngv liuz nor, mv jiex aqv. Haaix jangx mv benx deix zoux mienh naaiv nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo mienh, mv gunv mienh mv gunv mbuo, beiv mienh beiv mbuo, maaih haaix nyungc mbuo longc kuv waac manc-manc gorngv, fai nzunc baav mv horpc zuqc gorngv daaih mv zuqc gorngv aqv. Mbuo zanv waac, mv baac mbuo zoux nyei sic oix zuqc za'gengh benx njang. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih gapv jienv za'gengh benx yietc laanh mienh. Mv dungx mbuo ganh yiem biauv lorz nzuqc lorz ga'naaiv daaih cunx mbuo ganh bun leih jienv mingh, weic zuqc mbuo kungx mingh lorz mbuo nyei mienh. Cuotv daaih mv baac hnangv mv cuotv nor, leih cuotv daaih mv baac jangx mv duqv leih nor, maaih aqc haaix nyungc taux biauv mi'aqv, maaih aqc haaix nyungc yaac taux mbuo nyei a'nziaauc doic nyei normh mi'aqv, maaih aqc haaix nyungc yaac taux ganh norm guoqv nyei fin-saeng nzengc, maaih aqc haaix nyungc yaac taux wuov dauh wuov dauh nyei normh nzengc. Naaic ga'meih, meih gox daaih mbu'ziex nzunc mi'aqv, mbu'ziex hnyangx liuz, ih zanc mbuo za'gengh horh nor haic, longx haic fai? Dinx tengx haaix nyungc mbuo, i hmuangv nyei jauv maaih haaix nyungc mbuo ganh yiem biauv, mbuo ganh gorngv, mbuo ganh zoux taux sung. Mv dungx bun cuotv ga'nyiec. Mv dungx dorh gu'nyuoz nyei biauv, mbuo nyei sic mingh cuotv ga'nyiec bun mienh camv, taan bun mienh camv. Liuz ga'nyiec mienh nyei sic ziex nzunc, ziex dauh mienh nyei jauv yaac mv taux mbuo, mbuo yaac mv zuqc dorh daaih gorngv. Tov Ziouv tengx mbuo maaih cong-mengh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ih hnoi nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.